Kwa uya kalam ini yaitu wa kenika election cakap JHDC ia yaitu kau wa kenika ka exam yang kio ilek metrik makam cuy ilek 10+2 wa kat kama yoi betul ka exam ke rutin yang kini exam uman ka ceruk wa kenika election ta kat kama wan man kat ni dabon ki man bai ki man pa ki wa ki khon ki ki ko dole exam Commissioner di wapaj election hapok ka West Jaintia wajud por yang East Jaintia. Ta karmani waka man statement gawi sakan sngine ni raw jedi yo tu MDC. Yo luti wa ujedi dai ti beruti balai ujedi dai em ga jingit khle haka warwa ki long chong chnong to ulai li thap ki ka vote ki ham e ga chi vote lam ho e upandek e kamran kat te yo bhaw mian yo mian bha ka chnong ka thaw yo in ka discount sul yo yo nang khlan cho ko kama da pengkup dai bor yang constitution yang garin dia